Уӕ хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Баконд ӕрцыд стыр куыст, иуварсгонд ӕрцыд электрон хаххыл авари. Паддзахадон университеты фыццаг курсонтӕ уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕтӕ исынц культурӕйы къабазы кусджытӕ. Иуварсгонд ӕрцыд республикӕмӕ цӕвӕг электрон хаххыл авари. Телтӕ кӕм аскъуыдысты, уыцы бынӕттӕ агуырдтой суткӕйӕ фылдӕр. Аварийы бынат разынд Дзомахы комы. Уырдӕм ацыд нӕйсӕн къорд дӕр ӕмӕ систа, куыстытӕ цы уавӕры хӕцыдысты, уый. Дыууӕ боны Хуссар Ирыстон уӕд ӕнӕрухсӕй ӕртыццӕджы ӕхсӕвы электроэнергийы хахх аскъуыд стыр митуарды къӕвдатӕ ӕмӕ тыхдымгӕйы фӕстиуӕгӕн. Электроэнергийы хаххыл авари ӕрцыд зынвадат бынаты Дзомагъы комы. Дыууӕ боны электриктӕ къордтыл адихтӕ уӕвгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд техникӕимӕ ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытимӕ иумӕ сгӕрстой ком. Аварийы бынатмӕ баконд ӕрцыдысты уӕлвӕткон уавӕртӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады тыхтӕ, паддзахадон хъахъхъӕнынады ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ. Уымӕн ӕмӕ лӕджы ӕмбӕрц миты телтӕ ивазын у тынг зын. Ацы репортажӕн съемкӕтӕ исыны рӕстӕджы электрикты хицӕн къордтӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытимӕ иумӕ арф бацыдысты комы ӕмӕ басгӕрстой электроэнергийы телтӕ цы уавӕры сты, уый. Раздӕр куыд рабӕрӕг, уымӕ гӕсгӕ телтӕ ӕрмӕст иу бынаты нӕ аскъуыдысты. Уый фӕстиуӕгӕн республикӕмӕ электроэнерги лӕвӕрд нӕ цыд дыккаг бон. Нӕ энергетиктӕ иу бон кусгӕ кодтой, повреждение иу бынаты ссардтой, фӕлӕ уӕддӕр ма ноджы разынди кӕмдӕр уӕлдӕр хӕхты. Мӕнӕн бахатыдысты мӕ сын ӕххуысмӕ радтам ӕртӕ лӕгы, кӕдон снаряжен сты митӕ кусын зонынц, бынат хорз зонынц, обстановкӕ хорз зонынц. Мӕ сем ацыдысты. Иры мидӕгӕй коммӕ бацыдысты фараст адӕймагӕй. Осы мӕнӕ минутмӕ нымӕцын связь семӕ нӕй. Мӕ бӕрӕг нӕу, бацыдысты, ссардтой, не ссардтой. Мӕнӕ цӕмӕгъӕлмӕ кӕсӕм минутӕ минутмӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой, мӕ сӕмӕй уже дарддӕр решение рахӕссӕм, сыва кӕнӕм. Уже кӕд уа сын фадат, уӕд сӕхи тӕхтӕй уым уыцы повреждение сет кӕндзысты, сраст кӕндзысты. Нырма бӕрӕг нӕу, просто семӕн связь нӕй. Сам просто цалынмӕ уыдон не рбацӕуой, уалынмӕ или ахӕм бынатмӕ бацӕуой, цӕмӕй нӕ бон уа семӕ мӕнӕ рацията связь кӕнӕм, уӕдмӕ мӕ бон зӕгъын афтӕ комкоммӕ ницы у. Фӕлӕ архайынц, цӕмӕй абон рухс радтой. Ацы рӕстӕджы республикӕйы аивд ӕрцыдысты скъолаты уроктӕ, сӕ куыст ӕрурӕдтой сабидӕттӕ. Уазал уыд цӕрджыты хӕдзӕртты, дуканиты ӕнкъардӕуыд цырӕгъты цухдзинад. Ӕппӕт ацы рӕстӕджы президент Бибылты Анатоли уыд аварийы бынаты, сӕрмагондӕй къухдариуӕгад кодта куысты процессӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ ис ахӕм фӕлтӕрддзинад, уымӕн ӕмӕ ма цалдӕр азы размӕ дӕр ӕвзӕр боныгъӕды фӕстиуӕгӕн ам, Дзомагъы комы ӕрцӕугӕ аварийы фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ иу къуыри баззадысты ӕнӕрухсӕй. Куыд ныр, афтӕ уӕддӕр Бибылты Анатоли комкоммӕ хайад иста авари аиварс кӕныны хъуыддаджы ӕмӕ республикӕмӕ электроэнерги раттыны фӕдыл куысты. Ацы ӕрмӕг куы цӕттӕ кодтам, уӕдмӕ республикӕ ифтонг ӕрцыд электроэнергийӕ. Кокойты Анжела, Уалыты Мадинӕ, Коцты Рауль, Тъехты Джони, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Гом ӕрцыд Транскамы фӕндаг ӕмӕ ныр кусы ӕрвылбонон режимы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады радгӕсон хай. Тӕрккъӕвдаты фӕстиуӕгӕн Дзауы районы дон фӕласта цалдӕр фӕндаджы. Уыдон сцалцӕг кӕныныл кусынц районы цӕрӕнуатон-коммуналон службӕтӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Кокойты Анжела. Стыр къӕвдатӕ фӕластой Дзауы районы цалдӕр хъӕуы фӕндӕгтӕ. Ӕртӕ боны ӕнӕрынцойӕ уарыд стыр къӕвда. Ӕрдзы фыдаудӕны фӕстиуджытӕ коммуналон службӕтӕ иварс кӕнынц дыккаг бон. Цалдӕр хъӕуы Морго, Барс ӕмӕ Ниняйы хъӕуты цы сӕйраг фӕндаг бӕтты, уый къӕвдайы дон фӕласта. Ныр ам кусынц коммуналон кусджытӕ ӕмӕ ӕнӕхъӕнӕй аиварс кӕндзысты стыр къӕвдайы фӕстиуджытӕ. Тӕрккъӕвда уыдис мӕ иууылдӕр сты къулрӕттӕ, нӕ фӕндӕгтӕ тынг уклон сты. Мӕ гуфтайӕ, сачъре, ӕхсилеп. Фадгуытӕ, мӕнӕ зизойтӕ, мидӕггаг зал ӕмӕ мӕнӕ ирын кӕм кусӕм моргуырдыгӕй фарс иууылдӕр сӕ фӕндӕгты фӕласы, къанаутӕ байзаг кӕны, фӕлӕ йын ам куы ракӕлы, уӕд суанг бынмӕ Бузала сӕрджыты онг ныццӕуы мӕ сӕ сӕхӕрадӕтты фӕндаг дӕр ласы мӕ сӕхӕрадӕтт дӕр джиздары. Дур раласы, хур раласы мӕ къанаутӕ фӕстӕмӕ сӕ бынӕттӕм кӕнӕм. Дзауы районы администрацийы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ знон аиварс кодтой ӕртӕ боны къӕвда Гуфтайы хъӕуы цы зиӕнттӕ ракодта, уыдон. Стыр къӕвдайы фӕстиуӕгӕн раивылдысты чысыл цӕугӕдӕттӕ дӕр ӕмӕ донӕй байдзаг сты цӕрджыты ныккӕндтӕ. Цӕрджытӕ ном ницы разиан кодта, фӕлӕ зауыты сын сӕ сахарадӕттӕ ӕмӕ сӕ пъадвӕлттӕм бакалдысты дӕттӕ ӕмӕ Ирм махӕн дӕр нӕ бон тракторӕй йеддӕмӕ ницы у баххуыс кӕнын. Трактортӕй кӕм бахъӕуы, сӕ асыгъдӕг кӕнын байдайын. Фаллаг фарсы Гуфтайӕ заумӕ, мидӕггаг заумӕ сӕ асыгъдӕг кодтам знон. Мӕ абон та ахӕм кусӕм. Стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн алыхатт дӕр фӕндӕгтӕ бахъыгдард вӕййынц ӕмӕ сӕ бахъӕуы ӕмбӕлон агмар кӕнын, банысан кодтой цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц культурӕйы къабазы кусджытӕ. Уыдонӕн сӕ куыст у ахсджиаг. Кусынц ирон культурӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ апарахат кӕныныл. Культурӕйы кусджытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Дыууын фӕндзӕм марты аивады профессийыл хӕст адӕймӕгтӕ фӕнысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон Культурӕйы кусӕджы бон. Ацы категоримӕ хауынц артисттӕ, актертӕ, зарӕггӕнджытӕ, музыканттӕ, кафджытӕ, кинематографисттӕ, нывгӕнджытӕ, поэттӕ, библиотекӕты кусджытӕ. Номхыгъдӕн адарддӕргӕнӕн ис, фӕлӕ сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ ацы адӕймӕгтӕ сӕ куысты фӕстиуӕгӕн кӕй архайынц бӕстӕйы монон хъӕзныгдзинӕдтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ фылдӕр кӕныныл, адӕммӕ хӕццӕ кӕнынц культурӕ. Стыр аивадон архайд ӕмӕ культурӕйы министры куыст иу кӕны Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Зассеты Жанна. Уый йӕ профессийыл куыд иузӕрдион у, уымӕ гӕсгӕ адӕймаджы фидарӕй уырны иуыл хуыздӕр проекттӕ бацӕттӕ кӕнын сӕ бон кӕй бавӕйы ӕрмӕстдӕр йӕ професси ӕгӕрон уарзтӕй чи уарзы, ахӕм адӕймӕгтӕн. Зын у зӕгъын, уый ӕрмӕст йӕ куыст кӕй у, уый дӕр. Растдӕр уаид ацы хъуыддаг ын йӕ удыгъӕд рахонын. Афтӕ цымыдисонӕй фӕдзуры, кусын цы проектты фӕдыл райдайы, уыдонӕй алкӕцыйы фӕдыл дӕр. Йӕ профессионалон бӕрӕгбоны культурӕйы министр арфӕ ракодта йӕ кусджытӕн ӕмӕ ӕппӕт аивадон архайджытӕн. Я хочу обратиться ко всем, кто любит свою музыку, кто любит поэзию, кто хочет жизнь сделать красивее и добрее. Я хочу обратиться к работникам культуры всех уровней и хочу сказать спасибо вам за ваш союз, союз, который делает нашу жизнь красивой, добротной. Спасибо вам за то, что вы даете возможность проявляться талантом маленьким. Спасибо за то, что можно в какой-то зимний вечер прийти и насладиться музыкой. Я хочу сказать вам всем многое лето. Работникам культуры не просто родиться, в нем особенная стать в этом человеке, в этом деятеле. Поэтому пусть это творчество, этот дух будет неиссякаемым. Я очень хочу, чтобы о нашей Осетии, о нашей культуре узнавали во всем мире. С той стороны, которая делает народ народом, нацию нацией. Я очень... Министрадмӕ ис тынг бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ сӕ ныфс ис се ппӕты дӕр царды ныппиноныг кӕнын. Зассеты Жанна куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нырма нӕ фӕнды уыдон фӕдыл дзурын, уымӕн ӕмӕ нырма раджы у. Уадз ӕмӕ уал ацы хъуыддаг уа сусӕггаг ӕмӕ ӕхсызгон сюрприз суыдзӕн иу кӕнӕ иннӕ мадзалы хайадисджытӕн. Традицион ссис бӕрӕгбонмӕ алыхуызон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кӕнын. Фӕлӕ абон уагъд чи хъуамӕ ӕрцыдаид, уыцы мадзӕлттӕ хаст ӕрцыдысты электроэнергийы хаххыл авари кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн. Цоциты Фатимӕ, Цоциты Марьяна, Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Культурӕйы цӕвиттойнаг кусджытӕй сӕ иу у Тугъанты Мухарбеджы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны кусӕг Тыбылты Салимӕ. Уый ам кусын райдыдта фӕндзай цыппар азы размӕ. Ӕппӕт ацы рӕстӕг республикӕйӕн схъомыл кодта бирӕ фӕлтӕр аккаг ӕмбӕстӕгты. Ӕппӕт дунейы дӕр зындгонд французаг фыссӕг ӕмӕ поэт Антуан де Сент-Экзюпери нымадта, зӕгъгӕ, культурӕ у адӕймаджы миддуне, кӕцы раргом вӕййы стыр куысты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ ӕнусты дӕргъы ӕрӕмбырдгонд зонындзинӕдты фӕстиуӕгӕн. Адӕймаг йӕ куыст зӕрдӕбынӕй куы фӕаразы, йӕ уд дзы куы бавӕры, уӕд уыцы хъуыддаг ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззайы. Растдӕр ахӕм принципыл хӕст сты культурӕйы къабазы минӕвӕрттӕ сӕ куыстӕн ӕппӕт тыхтӕ дӕр дӕттын. Ахӕм адӕймӕгты нымӕцмӕ ӕнӕдызӕрдыгӕй ахӕссӕн ис хорз адӕймаджы Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны. ахуыргӕнӕг. Йӕ куыстмӕ алы хатт дӕр бӕрнон ахаст кӕмӕн ис, ахӕм адӕймаг Тыбылты Сӕлимӕ. Ацы ахуырадон уагдоны Сӕлимӕ Михайлы чызг фыццаг куыста уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы, стӕй та мифологийы ахуыргӕнӕгӕй, афтӕ ма ахуыргӕнӕндоны ахуыры хайады сӕргълӕууӕгӕй дӕр. Фӕндзай цыппар аз ахуыргӕнӕгӕй кусгӕ уый схъомыл кодта бирӕ фӕлтӕртӕ. Сывӕллӕттимӕ кусгӕ къухты хорз фӕстиуджытӕ ӕфтыны тыххӕй фыццаг рады дӕр хъӕуы рӕзгӕ фӕлтӕры уарзын ӕмӕ семӕ иумиаг ӕвзаг ссарын, афтӕ нымайы фӕлтӕрд ахуыргӕнӕг. Надо идти навстречу детям, надо какие-то их капризы выполнять, потому что строгим таким нет, тот нельзя с детьми так. Дети, сегодня он, ребенок ошибся, может, завтра еще ошибку какую-то, а потом уже поймет он, что так нельзя, как он поступает. У нас были такие моменты, когда дети совершенно менялись и потом даже были благодарны нам. А так, чтобы вот кричать на них и вообще обзывать их, это не положено. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕй бирӕтӕ кусынц республикӕйӕн ӕддейӕ ӕмӕ сын ис стыр ӕнтыстытӕ. Салима Михайлы чызг йӕ ахуыргӕнинӕгты хъуыды кӕны номгай ӕмӕ сӕ ӕрымысы хъарм ахастимӕ. И откуда только к нам не приезжали. С севера, с Иркутска, с Белоруссии. И что самое удивительное, в Грузии было два училища – Николадзе и Тоидзе. И оттуда к нам приезжали все-таки ребята учиться у нас. Это же удивительно. И когда мы сами выезжали, мы обычно детей вывозили на экскурсию. Мы бывали в Ленинграде, в Москве, опять-таки в Прибалтике, во, во многих городах. И нас встречали, вы не представляете как. Они даже оставляли свои уроки, занятия и всегда приходили на собеседование к нам, педагоги. Тыбылты Сӕлимӕ у хорз ахуыргӕнӕг, хъомылгӕнӕг ӕмӕ коллегӕ дӕр. Рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ йӕ ӕнтыстджын куысты тыххӕй уымӕй стыр райгонд ӕмӕ йын кӕнынц стыр кад. Алкӕимӕ дӕр ссарын байдайы взаг ӕмӕ абониӕгты загъта хъуыды кӕнын алчидӕр у райгонд, йемӕ чи кусы, уыдонӕй ӕмӕ ас адӕймаг шы хӕзна райста, шы зонындзинӕдтӕ ис абониӕгты, уый алкӕмӕ ӕвзонг фӕлтӕрмӕ нӕй, мӕ сӕ нӕ хӕлӕгӕй лӕвар кӕны. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ йын бантыстис бирӕ рӕсугъд фӕлтӕр хъӕбултӕ схъомыл кӕнын, сӕмӕ Ирыстоны сомбонмӕ аивад ноджыдӕр рӕсугъд. Ӕмӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын ӕви мӕ сӕмӕй ас адӕймаг ноджыдӕр сӕрбӕрзондӕй хӕсса ном ахуыргӕнӕг. Тыбылты Сӕлимӕйы номыл йӕ раздӕр ахуыргӕнинӕгтӕ арӕх ӕрӕрвитынц бузныджы ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Фыццаг курсонты номыл бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты. Бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд программӕ. Ацы цымыдисон мадзалӕй райдайы студентон цард. Уӕрӕхдӕрӕй Гобозты репортажы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд фыццаг курсонты студенты рӕнхъытӕм райсыны фӕдыл ӕрвылазон цытджын мадзал. Традицион мадзал хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид фӕззӕджы, фӕлӕ коронавирусы пандемия бахаста йӕхи ивындзинӕдтӕ. Студенттӕ ӕххӕст кодтой оперон ӕмӕ эстрадон зарджытӕ, уыдоныл ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕмбӕлдысты райзӕрдӕйӕ. Бӕрӕгбоны аив уагътой мадзал амонджытӕ дӕр. Уӕлдай аивдӕр уыдысты актерон дӕсныйады курсы студенттӕ цы номыртӕ сыххӕст кодтой, уыдон. Мадзал байгом кодта паддзахадон университеты инструменталон ансамбль, кӕцыйӕн къухдариуӕгад кӕны Ӕлборты Владимир. Паддзахадон университет ныр 89 азы у ахуырады ӕмӕ культурӕйы райрӕзты центр, сфӕлдыстадон ӕмӕ зонадон интеллигенцийы размӕцыды бынат. Ныры рӕстӕджы паддзахадон университеты цӕттӕ кӕнынц хицӕн фӕдыздӕхӕнты специалисттӕ. Ацы аз уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны баконд ӕрцыд ног дӕсныйад дӕр – актеры професси райсыны фӕдыл. Студенттӕн сӕ бон ссис цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ фӕлтӕрд ӕмӕ квалификацигонд ахуыргӕнджытӕ цӕуыл сахуыр кодтой, уый сценӕйыл равдисын. Актерское мастерство. Животные. Ацы бон актон залы нӕ уыд сӕрибар бынӕттӕ. Фыццаг курсонтӕн арфӕ ракодтой ӕппӕт факультетты декантӕ, кафедрӕты сӕргълӕуджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хистӕр курсонтӕ. Традицимӕ гӕсгӕ студенттӕ бахордтой фыццаг курсоны арт. Цытджын ӕгъдауӕй студенттӕ ныфс бавӕрдтой, ацы ном кадимӕ кӕй хӕсдзысты сӕ рӕстӕг ӕмӕ тыхыл нӕ ауӕрдгӕйӕ кӕй ахуыр кӕндзысты. Ныфс дӕттын, нӕ иузӕрдион куысты руаджы Ирыстоны ӕмӕ нӕ адӕмы размӕцыдӕн ахъаз кӕнын. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы ӕппӕт ме мгӕртты ӕмӕ мӕ ахуыргӕнджыты раз ард хӕрын. Обещаю своим трудом способствовать экономическому процветанию Осетии и нашего народа. И в этом, в присутствии всех преподавателей и студентов, клянусь. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий арфӕ ракодта студенттӕн ӕмӕ сын загъта ахуыры стыр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. На самом деле, без сомнения, посвящение в студенты – это не праздник первокурсников, которые, наверное, конечно же, больше всех радуются, это праздник всего университета. Каждый из вас, уважаемые студенты, будет настолько счастлив и успешен, насколько он для себя это определит. Вот вы должны понять, что ваши достижения в будущем, они без сомнения зависят от ваших преподавателей, профессорского преподавательского состава университета, но они в определенный срок вместе с вами. Они вас всю жизнь будут любить, они вам всю жизнь, если вы захотите, будут подсказывать, они всю жизнь будут делать для того, чтобы каким-то образом участвовать в вашей жизни, но ваша жизнь – это ваша, и вы его будете строить. Насколько вы серьезно будете относиться к завтрашнему дню, настолько серьезно вы будете относиться в целом нашей республике. Паддзахадон университеты кад баст у студентты ахуырады ӕмвӕзадимӕ, банысан кодта президент. Республикӕйы иунӕг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ӕмбӕлон ахуырад райсыны тыххӕй. Самое главное, это все-таки знания. Самое главное, это багаж теоретических знаний, которые вы потом, конечно, будете реализовывать в жизни, на практике. Если вы будете это осознавать, я уверен, я убежден, что вы с большим порывом, с большим желанием, с большим стремлением будете постигать науку. Хороших результатов. И эти результаты уже в свою очередь, конечно же, отражаются на результатах работы ваших преподавателей. Бибылты Анатолий банысан кодта актеры дӕсныйады курсы студентты арӕхстдзинад. То ощущение необходимости этого факультета, оно полностью, я думаю, что передалось вот этим нашим студентам. Поздравляю вас с посвящением в студенты. И очень я уверен, что вы все сделаете для того, чтобы достичь тех целей, которые вы перед собой ставите. Я в этом нисколько не сомневаюсь. Успехов и удачи! Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим дӕр арфӕ ракодта студенттӕн ацы нысаниуӕгджын боны фӕдыл. Фондз азы фӕстӕ ӕппӕт коллективы архайды фӕстиуӕгӕн сымах уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст фӕуыдзыстут бӕрзонд ӕмвӕзадыл специалисттӕ уӕвгӕйӕ, банысан кодта Тедеты Вадим. В 2020 году вы впервые переступили порог нашего университета в статусе студентов, которые выбрали наш университет для получения высшего образования. И я вас хочу уверить, заверить от имени всего нашего многочисленного коллектива преподавателей и сотрудников, что мы сделаем все возможное, чтобы по истечении 5 лет вы вышли из стен университета уже высокообразованными профессионалами. Меня приятно удивили наши актеры. Я до этого момента вас называл будущие актеры, а сегодня вы показали себя уже актерами. Не знаю, чему еще можно вас учить, потому как то, что вы показали со сцены, это нас всех порадовало. Тедеты Вадим ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Джиоты Жаннайы сӕргълӕудӕй Национ банчы директоры советӕн сӕ фарс балӕуды тыххӕй. Мадзал адарддӕр кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты хореографон ансамбль Ӕлборты Гемиры къухдариуӕгадӕй. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, Гуырдзыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.